Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai kezingkeu hezie sena tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme ram Laisongge henai kum pakechumbe Bauhinia Blossom Festival nggapa papatbe ngi, ngi dai gu lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeme ram Laisongge pakechumbe nggapa papatbe ngi, ngi rabe ze wang dai rabe kezingkeu hezie kenabe bam Laisong ME School compound gene ngi gu lei ze kacheu de lei. Zaine ngi ting ge chau ne chief guest chang ra mei, zaine chau ne guest artist chang ra mei kacheube za chi nchi gai lu dezaine pehî keduibe lung gene liapat kai dai gu lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC me ne du Indiaram ge henai kum wang dai rabe Lok Sabha election ge nta gu lei ze NPCC gu President S Supongmeren Jamir ne sa lei. Zaine NPCC lam gene chau ne nta ra meibe candidate me je namai kezingkeu hezie sena bamai ge liapat gu lei ze kacheu de lei. Zaine NPCC lam gene nta ra hangge candidate me zi ramme National Screening Committee me dage lang gai ne lei ze kacheu de lei. Zaine saseu wangbe tak ge henai kum wang dai rabe Lok Sabha election ge ze NPCC lam gene candidate former National People Party, NPP tingkum 2019 Lok Sabha gu MP candidate Haitung Billota ne changleu gu mei ze kacheu lei. Zaine pesuangka ge Haitung Billota ne Bahujan Samaj Party, BSP benai Trinamool Congress, TMC me lam gene wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hangge sappat ra candidate hangge offer tew de lei acheu leuse du nta mak gu lei ze decline tew ni de lei. Zaine wang dai rabe Lok Sabha election ge Nagaland gene NDPP candidate Doctor Chumben Murry benai opposition Congress candidate Shri Haitung Billota ne nta dina election ze lum gesang gu de lei, ndaitewbe ne lau dizai na Lotame kerai nta dau ra hangge chang dibe ziegene. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube pa kai dadege chuaduaitewme, hegatewme, suttewme, ziemmename je kedungtewme, zaine ziemmename je nimbe, zaine pangka siabe kecham chambe ze ntua gesang di de lei. Zai chipau luigum ze security forces sipaime ramme ne tattibe nchat kak 48 lungge pebâm kecham chambe ge operation tewbe gene hênamkia sipai mina hangchumme je nim de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene kecharangkâng kedungtewbe kecharangkâng benai gari hegabe nimpat lei ze kacheu de lei. Zaine senior Congress leader Pawan Khera ne ’nzenai kezingkeu hezie seruk sum mai ge sa ze wang dai rabe Lok Sabha election changge Congressme ne rezie tei dina Citizen Amendment Act tingkum 2019 gu hingde ze tew'ngga ’ndu lei ze kacheu lei. Zaine Pawan Khera ne Manipur ge peting ketieme ne hezat kena Ngkime nai Kukime kakge kakleube pat ze tattibe tingkum 2023 kepeikeu gene chu ze chuna riâ changbe Manipur State ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ngkia wang makbe lam gene du sachu kakdai de lei. Zaine Assam ge Water Resources gu Minister Pijush Hazarika gu gari ne ’mpeumi mina hangkat pa tingkum 30 kau ze ketau chat ni lei ze kacheu de lei. Zaine kakleube patbe ze tattibe ’ntakmai tingmuî Khanapara area Guwahati ge lei ze kacheu de lei. Zai aize sam wangchangbe tattibe dam mai gene wangchang lei. Zai chige chai dibe peu Rupam Bora lei. Zai pechu ze Pijush Hazarika, Assam gu Water Resources Minister gu gari ne ketau bei ze hezam ze Apollo Hospital Guwahati gene treatment peibe gene chai di lei ze kacheu de lei. Zai chai dibe peu Rupam Bora ze bike kakerei lei. Zai pechu ze Pijush Hazarika, Assam gu Water Resources Minister gu gari ne tattibe ’ntakmai tingna ’nchat 12 pi hige ketau bei lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne Meghalaya Upper Shillong ge hepa teleu heli rabe training centre crore 15 mi letpat kai de lei. Zai chipau project hangge kecharangkâng peibe Ministry of Tribal Affairs menai Ministry of DoNER zaine Meghalaya gu government ne lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland, Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisation, ENPO me ne state chamchei ze pung ra hangge kie ze demand tewbe lam gene Eastern Nagaland district seruk ge public emergency declare tew de lei. Zaine ENPO me ne sa ze wang dai rabe Lok Sabha election hanggene ai district seruk Eastern Nagaland ge ze political party me leine ze campaign tew ra hangge lun ra ma lei ze kacheu lei. Zaine Eastern Nagaland People Organisation, ENPO me ne ai ning pa kai zaine kamkeu gaibe ze Dimapur ge Frontal Organisation organizationme nai tribal bodiesme ne tettibe dam mai ge herua bambe gene lei ze kacheu de lei. Zai aikam keu gaibe za Indiaram gu government ne penui hangge Frontier Nagaland Territory, FNT, Indiaram gu Ministry of Home Affairsme ne kamkeu gaibe ze teleu gai ri dibe ziegene lei. Zaine pesuangka ge Eastern Nagaland ge pebau organization kecham cham bamme benai ENPO, Eastern Nagaland People Organizationme ne Indiaram gu governmentme ne penui hangge Frontier Nagaland Territory, FNT, Indiaram gu Ministry of Home Affairsme ne kamkeu gaibe teleu gai rai mak na election bam ra hangge lun ra mak lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze chuna Eastern Nagaland district seruk ge political partiesme leine ze ai election lam gene campaign bam ra hang lun ra mak lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Eastern Nagaland ge chuna ai frontal organizationme nai tribal bodiesme kakge herua bambe gene public emergency du declare tew gai ni lei zai aize kelo ze wangchang gu lei ze penui gu statement gene ENPOme ne sa lei. Zaine Eastern Nagaland ge bamme ne penui â Nagaland gene state chamchei ze pung de ra hangge tettibe tingkum 2010 kum ge ki chu di de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam gene Eastern Nagaland pebâm district seruk ge nchunai kezingkeu zie 8 rimai ge ban tew gu lei ze du ENPOme ne rangba gai de lei. Zaine chuna Eastern Nagaland ge district seruk bam ze Mon, Tuensang, Longleng, Kiphire, Noklak zaine Shamator lei. Zaine Eastern Nagaland district seruk ge hezat kilangbe ze Chang, Khiamniungan, Konyak, Phom, Sangtam, Tikhir zaine Yimkhiung hezatme lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube patbe ze miduang ga sang lei. Indiame ne tingtie gum ze lung hegei tenai ze desi ze bambe ze ngau nei de lei ze Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar ne sa lei. Zaine S Jaishankar ne sa ze Manipur ge ndaitew rei lau miduang ga sang lei. India ge bamme leine ne du tingtie gum ze desi ze lung hegei tenai ze bambe ze ngau nei de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election wang rabe lam gene Congress gu leader Rahul Gandhi ne samhat point 10 Indiaram ge henaria ramme matabam ngau lakme hangge mâtie mak ze rangba gai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka Bengaluru Rameshwaram Cave mâtewbe ki ge bomb puakpatbe lam ge pampau rang gai bei na kecharangkâng hetu hi lak 10 pei gu lei ze National Investigation Agency, NIAme ne rangba gai de lei. Zai Karnataka Bengaluru Rameshwaram Cave mâtewbe ki ge bomb puakpatbe lam ge chaune kai mei kacheube ze pekau â ngau de lei acheu leuse du pelui ze chî makbe ziegene nîmchî lak ze lamui rei lei. Zai keraibe ting ge case ze policeme ne nra ze investigation lu ze kakemat de lei. Zai chige mâ de tewchî lak dege CIDme dage pei gai dai zai chuna CIDme ne National Investigation Agency, NIAme dage pei gai kakedai de lei. Chipau ziegene NIAme ne sa ze chi Bengaluru Rameshwaram Cave mâtewbe ki ge chaune bomb kai mei kacheube ze pampau rang gai bei na kecharangkâng hetu hi lak 10 pei gu lei ze rangba gai de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 7 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei nsa pau za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Ring te lau, Zeliangrong.